Oh my gosh, baby, let me. I did it again, so I'm gonna let go. Oh my, baby, let me love you down. There's so many ways. What's up mga kahuan? Ya, kumusta na mo dia? Good, okay ra ko. Balag di mo mongutan na. Karon day, sabot-sabot ng mga grupo, manahid ko numi. Ining mamukot ba no isda. Para pang sudan-sudan. Nya. Okay ra mo sabay mo. Okay ra jud. Ada sila. Ah, sila mo ya? Ini pelapis apa? Jadi. Nas. Hey guys, let's go. Ada mong pukot. Hello. Hi. Amo kapitan. Bistro. Amo tang. Ma-area nami. Makato. Area para sumay na sugdan og sayo Some fish. para daghan kuha. Lagi sudah satik. Sudah nih. Sudah na. Nag-area namin ng pukot. Hey guys, it's lang. Ikos no. Suga-sulugong. Ipamos lang kita. Ano man siya? Wis man sabi. Ya, coba ya. Ah, kiki. Tuwatan ka di kamuti. Ito daw lang. Na bira na ng pukot. Isda dira man sa matuloy oh. Pakrusan man siya. Okay man boss. Oh yes, ayos. Good to you. Dante ka sa limbubog. Ano? Arada. Ardang lukos na pito. Kaya. Ardang lukos. Ano lukos? Gati dako pa dira to. Aryo. Ano lukos na ari mo. Dili wis daw. Asa ka da? Asa gani? Lukos dito no? Lukos. Lukos dito. Press, lukos. Dire lang. Lukos na yun, ora mayon. Mapa yun. Mida ko dako pagito ji. Ito wala na lukos na ari, lukos na. Aro. Ano yung lukos? Paswak. Ada lukos na. Ada pabo. Ari lukos na. Lukos. Nukos ng gagmay. Magsadat lang sa bukya. Sige, sakit akong tail, may tilas dito. Bukya. Ito may dapat mata. Sag. Uban mga nukos. Pagi wasos na. Ihanjud ta. Murag
Yung ikaduha na mo nga areas ni dili na nato makita. Dua. Kaya gabiin man. Dua. Oh, dua pa. Dua. Ari, bis ito. Lukos na. Tulog. Ano kasagod o kami lubog? Sikara din pa kada. Dila. Kato ba? Ay, lukos. Kaya ka rin pa sa gilid na ito. That's it. Hindi nga kapis ito. Gusto na kalagyo mo lang. Gusto na kasagod. Ayun mo po sa hero. Pusok to. Ada, tubunan na nga. Ada. Fish na. Kasagod. Kamilo. No? Pero ito ulit tatlo. Ito tag mo. Punta rin. Iya. Ini lasangan lagyan pa rin begini. Ini bisa na bili mo ka. Video mo tani. Ito yung kuha namin, oh. Marami, oh. Maraming salamat po. Buha. Isda og Plastic. nukos. Dapat plastic. Okay kayo. Kawan, pabulip lang nato. Apoy jud. Apoy yung mga kuan lang may ka area, mga tulo. Ya, pero okay na to, pang sudan lang no. Ya, lihog lang ko kuan di. Tabang na subscribe lang. Ya, like na lang po. Ya, amping mo permi, amping mo kanunay. Kay suki sitwasyon ron. Ha? Amat.